Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang kita obati semalam pakai yang nipis, obat tradisional, baru 2 hari sudah kelihatan ininya. Ini bukti. Jadi nggak cerita omong kosong. Jadi dia semalam senot, ngorok, tunggu dulu, senot, ngorok, iritasi lah, panas dalam. Sekarang nggak ngorok. Jadi semalam dia senot, matanya ketutup berair. Nah, sekarang dia ini dia, Bunda. Udah bersih, udah nggak bengkak. Jadi nggak ada lagi yang dikatakan senot atau ngorok ini ayamnya. Nah, jadi bukan sekedar omong kosong ataupun cuma teori belaka. Enggak, kita bukan teori belaka, memang itu obat saya. Inilah kenyataannya. Ayamnya kan tanda banggaannya. Nah, tahu rekan-rekan sejawat semua mau mencoba silakan, tapi jangan dicoba, laksanakan. Ini buktinya. Ini yang senot semalam sama ngorok parah. Dalam 2 hari insya Allah sudah pulih kembali. Nah, tapi dalam perjalanan sedikit-sedikit ya masih ada dia, cuman udah nggak parah. Jadi ini ayam sudah sehat. Nah, udah nggak ngorok. Semalam rekan-rekan semua kan tahu ini ayam, tanda ayamnya. Kita nggak tukar-tukar, kita nggak kayak orang harus digonong gini, enggak. Nah, ini ayamnya sekarang. Nah, jadi yang semalam kita buat itu bukan rekayasa, bukan ngarang-ngarang. Ini dia, semua tanda ayamnya ini. Nah, dia ayam ini pukulnya bagus, dikategorikan. Pukulnya berat-berat, kletik-kletik. Berapa itu? 3 menit aja. Ambil jagungnya, di jagung. Jadi hari ini dia belum makan. Ini belum makan. Itu jadi ayam itu. Kalau Bawa ayam itu di dekat akuarium. ngorok, kalau ayam ngorok, usahakan jangan dikasih minum. Nah, waktu pengobatan jeruk nipis itu jangan dikasih minum air 1 hari. Ini belum makan ini. Ini belum makan. Ini belum makan dia. Kosong. Jadi belum ada makan, belum ada minum. Nah, jadi ini udah sembuh. Ini kita kasih makan. Ini pakannya jagung. Nah, kita boleh tes. Ini bukan ngarang, bukan karang, bukan ngarang cerita. Jadi semuanya real, nggak ada tipu-tipu, nggak ada cuman pura-pura, nggak ada cuman action supaya tenar, nggak. Memang ini kenyataannya. Ini dia, udah sehat. Coba Jadi kita tes, makan. kita tes kasih makan. Jadi saya nggak bohong, makanannya nggak ada kosong, kering, kering. Nah, jadi kalau ayam ngorok tak usah dikasih minum. Tapi setelah itu kita kasih minum. Ini 2 gegem ya. Kita tes. Langsung lahap. Laparan dia. Bentar. Oh, dimasukin kok. Loh, Udah dapat duit. Oh, mak ngeri kena pakai terus ini. yeay. Makan yang banyak ya ayam, biar semakin sehat. Udah ya bang, matiin ya dulu 4 lebih. Jadi oke lah Bang dah. Saya bersama Taki. Dadah, Bye dadah. bye, dadah. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah, dadah. Dadah itu dadah. Dadah, dadah lagi, dadah. Malu.